IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis, please come in. Oops. Yun rin lang mga idol ni Idol Dennis. Kaputa dato kita dato pondo para iti pa nag-fiesta ti pagudpod. Ang tama usar apo bang tulong ka iti tourism stakeholders naglalalo kat karigat na itatagon daway ti masapulan iti beneg iti turismo at bumasbasitan gapo iti panagato apo iti petrolyo kat no panagato ti petrolyo kunama ento no bigat manamnama manen ang umato iti diesel ken gasolina mga idol. Amo sa matin di 170 per liter iti diesel idinto ti gasolina ket 120. Okay na, ito yung mati live report. Idol Dennis Gabriel Alipio, please come in. Kinasilar ti gobyerno lokal ti Pugod iti selebrasyon ti Kangayadan Festival aga po kada ito'y krisis iti langis. Egon kini Mayor Rafi Benamerito invest na gastos da ipailalatan nga tulong kadagit ay tourism stakeholders iti Pugod para parang iti panakpalay ay iti inda panagastos namin at dagiti nagkanselar iti bookings na so tagagunang at apelti panapatar at dagiti daan ti negosyo iti Pugod. Ilalawag pa iti mayor nga napagsirtaan dan iti pundo amilatang amosar iti panagsiesta ti ili iti mosar laeng kadang iti mapektaran para parang kadetoy parang sulit iti panakukurang da iti pagbiyagan ay kadetoy kakrisis na ang ron natin tumabigat luminaman iti presyo iti petroleum products in bagana pa nga maawatan da iti panagkasilar da iti turista iti inda panagpasyar iti pagudpod dabut doble iti presyo iti petroleum products nga nakapektar iti tourism arrival iti detoy whole week iti probinsya ti Ilocos Norte. Malagip nga iti kalabes ket adamitin ti papaay nga tulong iti provincial government babaeng kini Governor si Arneta Marcos kanang ron nakadagitay transport group tinda dumapay nga sektor iti probinsya nga napektaran iti krisis iti langis. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM